Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar nih? Digedein aja suaranya ya. Apa kabar kampung besar? Apa kabar kayak besar? Sehat? Ibu? Janda saya nih, Bu. Iya. Udah ada kali 14 tahun. Ini apa kurus badan. Punya pacar, besok mau dikawinin. Gila kan itu? Baru mau sedang cinta-cintanya, tanggal 2 katanya mau merit. Bang, abang janda bang. Janda lah gua. Iya abang janda. Janda gua. Oh janda. Abang mau? Mau apa? Sama pimpinan saya Bang Agus. Saya itu mah. Oh kan gua. Pimpinan lu mah buset. Atau nyerah gua sama dia mah. Yang itu yang belakang orangnya. Nyerah kenapa emang? Buset, tau sendiri Bang Agus mah. Kenapa emang? Dia mau punya soalnya banyak. Bang Agus? Mana Bang Agusnya? Kayak kenal aja, punya salon aja. Emang lu yang mana sih orangnya, Tom? Bos babi dia mah. Buset. Ya nggak apa-apa sih. Emang kata-kata orang-orang dulu katanya babi haram. Haram. Anjing haram. Haram. Tapi Ki Haji miara anaknya tuh. Oh. Nggak apa-apa katanya. Oh, anak babi. Ya, anaknya lah, bukan anak babi. Gila lu. Iya, Pak Hajinya anak babi. Aduh, saya nyolong banget nih anak bocah ya. Tarik Ki Haji lu. Gara-gara babi, emak jadi babi nih. Astagfirullahaladzim, tong nyebut. Astaga, pidul, astaga. Istigampar, astaga. Makanya lu kalau hari Jumat dikerik, oh, golok. Apanya? Lidah lu digolok. Iya, dikerok, Mak. Iya, dikerok sama golok, jangan sama emas. Oh, pakai apa? Pakai golok. Oh, pakai golok. Lah iyalah. Iya, tuh. Iya dah. Udah lu minum dulu tuh kopinya. Gua mau ini dulu nih. Enak ya kopi ya. Itu lu minum kopi di pantat apa di mulut? Di hidung. Di hidung enggak? Gua kata di pantat. Oh, suara apa? Aduh. Tuh mah, coba dengerin tuh. Kayaknya mah di pantat dia mah, bukannya di mulut. Lubangnya kecil, Mak. Lubangnya kecil katanya. Udah lanjut dah, Mak. No, ada ayah, no. Ada ayah. Sini ayah. Mau minta. Ayah katanya mau nikah sama ayah, ayah. Ketawa, orang-orang didoain. Ya beginilah hidupnya orang janda, po ya. Tidur sendiri, makan sendiri, semua mau sendiri. Kayak lagu Caca. Punya anak satu namanya Samiun. Dia tinggal dari kecil sampai sekarang gede ayah rawatin. Alhamdulillah, tapi nyeman tuh anak. Nurut apa kata orang tua. Nggak ini dia orangnya nurut aja. Iya emang begitu, emang mah yang namanya anak mah harus nurut sama orang tua ya. Iya, anak mah kudu nurut sama orang tua. Iya. Tapi kebanyakan sekarang gue lihat tuh anak-anak sekarang, masya Allah. Kenapa mak? Sama emaknya. Ngapa emang? Ya sama emaknya lah, masa sama emak lu. Ma, emang anak mah kudu berbakti sama orang tua, Ma. Anak mah kudu berbakti sama orang tua. Ya, berbakti mah dia tiap malam hari Minggu dia bakti itu mah. Iya, maksudnya kudu berbakti kalau punya makanan asal anak kenyang, mah lapar. Udahlah, gua mau ngobrol dulu nih sama anak gua si Samiun. Samiun, sayang, manis, cantik, ganteng, ganteng anak gua mah. Kece deh. Apa toh? Mana dianya? Ini, no. Ini kan nomor aja tuh toh. Jangan aja saya, Mak. Betot, betot. Biasa juga dibetot lu. Udah saya main yang ini aja. Kan lu lagi lahir gua betot. Ada apa, Mak? Manggil Emang lu nggak kerja toh hari ini? Panggulan lagi nggak ada, Mak. Emang lu manggul di mana toh? Di pasar. Masya Allah, masih muda udah manggul. Kalau menyalu. Emangnya ngapain? Bangunan. Bang, abang itu, Mak, abang itu. Tuker ayam pakai ondel-ondel si Sarip ya. Lontongnya anak. Kayak apa? Atau begitu-gitu juga emak saya itu, Bang. Cinta saya sama emak, ya, Mak? Iya, atuh ya lah, mama dicintain. Kalau bapak lu tuh boleh lu gedak soalnya. Tuh bapak lu dari lu kecil toh. Iya. Orang menengok, iya. Apa anak gua gimana gitu. Atuh saya menete dari kecil sampai tetenya kagak ada. Lu lihat aja, adanya masih. Coba aja lu bayangin, Pok. Tete saya sampai kempes banget. Pakai perut juga kempes. Makan darah dia mah. Jadi sekarang lu mau kemana, Tong? Ini ayah lagi nungguin ini Mak mau ke rumah dedemenan. Dedemenan lu emang lu punya dedemenan? Ada, Mak, dedemenan ayah. Iyalah, wajar lah namanya anak muda. Nyak juga sebetulnya punya dedemenan, cuman tak hari tanggal 2 katanya dia mau merit. Oh, iya. Nyak putus asa kayaknya. Emangnya masih ada yang doyan, Nyak? Emangnya? Buset, Nyak mah udah dandan. Itu kenapa tuh kalau begitu? Kenapa? Ini aja gua mah. Kirain peniting nusuk. Apa ini? Oh, enggak. Peniting gua. Ini ada bini gua enggak ya nonton? Cucu gua nonton kayak ini ya. Aduh, begini banget jadi duit ya. Ya udah toh, kalau emang lu mau ke rumah temen lu mah nya doain biar selamat ya. Iya, Nya. Biar ntar lu dapet jodoh yang lebih baik. Amin. Buat masa depan lu ya, Tong ya. Amin, Mak. Lagu sebetulnya jodohnya orang mana? Oh, nama. Oh, nama Desima. Desima kan banyak, Tong. Ada tuh nya Desima yang jalannya begini. Yes. Ini mah yang rada beneran, Mak. Yang ada beneran berarti begini dong. Cuma saya bingung, Mak. Kenapa? Kalau bingung gampang, tuh ada keromong tuh, kita ketok aja. Saya bingung, si Desima mah orang gedongan, sementara kan saya emak aja, emak ya. Saya aja begini kuru. Yang namanya cinta mah tong, nggak mandang bulu katanya juga no. Iya. Kata orang oh no. Kalau dia udah cinta mah jangan lagi miskin, nyangkut apa? Dia pada nyangkut. Ya udah tong, kalau emang mau ke sono man. Lagu. Doain ya. Iya, Nya, makasih Nya. Lagu. Ya doain pokoknya biar lu pada jadi ya, biar ya, pada sayang. Ya, makasih doanya. Begitu mah Nya mau ke dalam dulu ya, Tong ya. Iya, Nya. Begitu kopi buat encang lu yang ada di pojok. Oh iya. Nyanyi apa? Sabun mandi katanya. Sabun mandi. Perempuan begini banget ya gue ya. Padahal gue nenek-nenek ya. Nyanyinya. Nyanyi apa? Kali ada buat makan termana. Ada satu lagu mah. Mindo satu. Kita. Coba nih yang punya atensi coba kirim-kirim. Gue keluarin dulu nih ya atensi gue ya. Ya kali ini masih terlukis khususnya buat. Ya udah, gua kalau gitu nya mau masuk dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rakai besar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, rasa-rasanya dipikir-dipikir, saya punya teman dari pondokan namanya si Raden. Au, dia masih inget kagak ya sama saya? Saya kagak tahu lagi bentuk wujudnya tuh anak. Kali aja dia masih inget sama saya.